Ah. Je suis un homme ridicule. Maintenant, les gens disent que je suis fou. Ce serait une promotion s'ils ne me trouvaient pas toujours aussi ridicule. Mais maintenant, je ne me fâche plus. Non. Maintenant, je les aime. Tous. Et même quand ils se moquent de moi. À vos souhaits. Et même quand ils se moquent de moi. Oui, c'est surtout quand ils se moquent de moi peut-être que je les aime le plus. Bon, je me moquerais bien avec eux, hein? Non, pas de moi-même, non, mais en les aimant. Si je n'étais pas si triste quand je les vois. Oui. Si triste parce qu'ils ne connaissent pas la vérité. Et moi, je connais la vérité. Qu'il est dur d'être seul à connaître la vérité. Mais ça, ils ne le comprendront pas, hein. Oh non, ils ne le comprendront pas. Mais vous, est-ce que vous le comprendrez? Décidément. Ça va aller, hein? En vérité, je vous aime. La vérité. Avant, pourtant, je me suis bien rongé d'avoir l'air ridicule, hein. Non, pas d'avoir l'air, d'être. J'ai toujours été ridicule. Et je le sais peut-être depuis le jour de ma naissance. J'avais 7 ans peut-être. Je le savais déjà que j'étais ridicule. Après, je suis allé à l'école. Ta-ta-ti-ta, ta-ta-ti-ti-ta. Après, à l'université. Et patati, et patata. Et quoi? Plus j'apprenais des choses, tadadam, plus je n'en apprenais qu'une, que j'étais ridicule. Si bien qu'à la fin, toute ma science universitaire, pour moi, c'était comme si elle n'était là que pour une chose. Oui, pour me prouver et m'expliquer, au fur et à mesure que je l'approfondissais, que j'étais ridicule. Et la vie suivait la science. D'année en année, je sentais grandir et se renforcer en moi cette conscience perpétuelle de mon air ridicule à tous les points de vue. Tout le monde s'est toujours moqué de moi. Mais personne ne savait ou ne pouvait deviner que s'il y avait un homme sur Terre qui savait plus que tous les autres que j'étais ridicule, eh bien, c'était moi-même. Et voilà bien ce que je trouvais le plus humiliant. Qu'il ne le sache pas. Mais là, c'est ma propre faute. Et oui, j'ai toujours été si orgueilleux que jamais, pour rien au monde, je n'ai voulu le reconnaître devant personne. Cet orgueil,
il s'accroissait en moi d'année en année. Et si je m'étais autorisé à le reconnaître même devant n'importe qui, je crois que là, sur le champ, le soir même, je me serais pulvérisé la tête d'un coup de revolver. Pam! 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 Oh, comme j'ai souffert dans mon adolescence de ce que je ne puisse pas y résister, et que d'un coup, d'une façon ou d'une autre, je le reconnaisse moi-même devant mes camarades. Mais lorsque je suis devenu un jeune homme, même si j'apprenais toujours, d'année en année, et toujours de plus en plus, cette particularité monstrueuse qui était la mienne, je suis, je ne sais pas pourquoi, devenu un peu plus calme. Et justement, je ne sais pas pourquoi, parce que jusqu'à maintenant, je suis incapable de dire pourquoi. Peut-être parce que une circonstance faisait croître une angoisse terrible dans mon âme, une circonstance infiniment plus forte que tout mon être. Je veux dire, cette conviction totale qui m'avait pénétré, que tout au monde, partout, était égal. Cela, je le pressentais depuis très longtemps. Mais cette conviction totale m'est venue au cours de cette année. Et bizarrement, d'un coup. Oui, j'ai senti, oui, d'un coup que ça me serait égal qu'il y ait un monde ou qu'il n'y ait rien nulle part. Je me suis mis à entendre et à sentir par tout mon être qu'il n'y avait rien autour de moi. Bon, au début, j'avais toujours l'impression que par contre, il y avait eu beaucoup de choses dans le passé. Mais après, j'ai compris que dans le passé non plus, il n'y avait rien eu. Que c'était juste, je ne sais pas pourquoi, une impression. Oui, petit à petit, je me suis convaincu qu'il n'y aurait jamais rien non plus. À ce moment-là, d'un coup, tac, j'ai cessé d'en vouloir aux hommes et je ne les ai presque plus remarqués. Oui, vous savez, ça se disait même dans les détails les plus infimes, par exemple. Je marchais dans la rue, je me cognais à quelqu'un, paf! Et pas parce que je pensais à quelque chose, hein. À quoi pouvais-je bien penser? Non, j'avais complètement arrêté de penser à ce moment-là. Ça m'était égal. Bon, si encore j'avais résolu des questions, mais je n'en avais résolu aucune, hein. Et Dieu sait qu'il y en avait, mais tout m'était devenu égal. Et les questions s'étaient toutes éloignées. Et donc, mais après ça, j'ai su la vérité. Oui, la vérité. Je l'ai su en novembre dernier, et plus précisément, le 3 novembre. Et depuis ce temps-là, je me souviens de chacun de mes instants. Écoutez. C'était un soir lugubre. Le plus lugubre qu'il puisse y avoir. À ce moment-là, à 11h du soir, je rentrais chez moi et justement, je me souviens, je me suis dit que vraiment, il ne pouvait pas y avoir de moment plus lugubre, même d'un point de vue physique. Il avait plu toute la journée et c'était une pluie froide et la pluie lugubre. Une pluie même, qui était comme féroce. Je me souviens de ça, pleine d'une hostilité flagrante envers les gens. La nuit était affreuse, une nuit de novembre mouillée, brumeuse, pluvieuse,
pluvieuse, neigeuse, neigeuse, porteuse d'inflammation, de rhume, d'états fébriles, de fièvres en tout genre et de toutes les sortes. Et là, d'un coup, vers 11 heures du soir, la pluie s'est arrêtée et une humidité terrible a commencé. C'était encore plus humide et plus froid que pendant la pluie et une espèce de vapeur remontait de tout ça. de chaque pierre, de chaque rue, et au plus profond de chaque ruelle. De chaque pierre, de chaque rue et au plus profond de chaque ruelle. Si le gaz s'éteignait partout, ce serait plus gai. C'est le gaz qui rend le cœur plus triste parce qu'il éclaire tout. Ce jour-là, je n'avais presque rien mangé. Je n'ai presque rien mangé aujourd'hui. Quand j'ai eu cette idée sur le gaz dans la rue, j'ai regardé le ciel. Le ciel était terriblement obscur et j'ai remarqué une toute petite étoile. Et je me suis mis à la regarder fixement. C'était parce que cette toute petite étoile m'avait donné une idée. Je vais me tuer ce soir. Cette décision, je l'avais prise fermement depuis déjà 2 mois. Mais tout m'était tellement égal que j'attendais de tomber sur une minute où ça me serait moins égal. Pourquoi ça? Je n'en sais rien. Et là, pendant que je regardais le ciel, tout à coup, cette petite fille m'a saisi par le coude. La rue était déjà déserte. Il n'y avait presque plus personne. La petite fille avait dans les 8 ans un petit foulard sur les épaules, avec juste une robe toute trempée. Ses souliers! Ses souliers! Ce soulier troué, trempé. Ce sont eux surtout qui m'ont sauté aux yeux. Elle ne pleurait pas, mais elle criait des mots qu'elle n'arrivait pas à prononcer correctement. Parce qu'elle est prise de fièvre, traversée de frissons. Ma maman! Ma maman! Ma maman! Ma maman! Même si tu n'articules pas les mots, j'ai bien compris que ta mère est en train de mourir quelque part ou bien que quelque chose vous est arrivé et que tu as couru appeler quelqu'un ou trouver quelque chose pour aider ta maman. Mais je ne l'ai pas suivie. Et au contraire, j'ai eu tout à coup l'idée de la chasser. Mais d'un seul coup, elle a joint ses petites mains comme pour me supplier en sanglotant. Elle courait toujours à côté de moi et ne me lâchait pas. C'est là que j'ai tapé du pied et que j'ai crié. Ah, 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 ah. Elle m'a abandonné. Elle a traversé la rue à toute vitesse pour se jeter sur un passant. J'ai grimpé 4 à 4 jusqu'à mon 4e étage. Je vis en location, nous avons des meublés. Ma chambre, elle est pauvre et petite avec une fenêtre de grenier en demi-cintre. J'ai un divan couvert de toile cirée, un bureau sur lequel il y a des livres et un fauteuil profond d'une vieillesse insigne, mais un fauteuil Voltaire. À côté, la débauche continue. Cela fait 2 jours qu'il ne s'arrête pas. Ça m'est égal. Ça m'est égal. Ça m'est égal. Ça m'est égal, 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 ça m'est égal. Ah!
Ça m'est égal. Ah, ça m'est égal. Ça m'est égal, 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 ça m'est égal, ça m'est égal. Ça m'est égal. Ah, ça m'est vraiment égal. Ça m'est égal, ça m'est égal. Ils peuvent crier tant qu'ils veulent derrière la cloison et s'entasser à autant qu'ils veulent. Moi, ça m'est égal. Je reste toute la nuit dans mon fauteuil et réellement, je ne les entends pas. Tellement, je les oublie. Parce que toutes les nuits je ne dors pas, et jusqu'à l'aube. Et voilà déjà 1 an que ça dure. Je passe toutes mes nuits dans mon fauteuil et je ne fais rien. Et je reste là, et même je ne pense pas, c'est juste comme ça quelques pensées errantes. Et je les laisse errer. La bougie fond jusqu'au bout pendant la nuit. Oui, Oui. Bien sûr que tout m'est égal, mais la douleur, par exemple, je la ressens. la douleur. Oui. Oui, la douleur. Même si tout m'est égal, si quelqu'un me frappe, je ressens de la douleur. Et alors? C'est exactement pareil d'un point de vue moral. S'il m'arrive quelque chose qui fasse vraiment pitié, je ressens de la pitié. Exactement comme à l'époque, quand tout ne m'était pas encore égal dans la vie. De la pitié. Pourquoi faire? La petite fille tout à l'heure, je l'aurais sûrement aidée. Alors pourquoi avoir crié sur elle de cette voix hystérique? À cause de cette question que je ne peux pas résoudre. Pourquoi donc ai-je senti tout à coup que ça ne m'était pas égal et que j'avais pitié de cette petite fille? J'ai eu pitié très fort. Pitié très fort. Ouh, pitié très fort. Mais vous me croyez que c'est pour ça que j'ai crié? Hein? Vous comprenez? Si je suis un homme et pas encore du rien, et tant que je ne suis pas devenu du rien, je vis. Et donc, je suis capable de souffrir, d'éprouver de la colère ou de la honte pour mes actes. Bon. Mais pourtant, si je me tue par exemple dans 5 minutes là, alors qu'est-ce qu'elle me fait, la petite fille? Quelle importance en ce cas-là, la honte est tout ce qu'on veut au monde. Je deviens du rien total. J'avais 8 ans, Je ne ressens aucune pitié. t'es venu pour ma maman. Je ne Maman, ressens ma maman, aucune pitié. mon bon monsieur, venez. Je peux commettre une infamie maintenant. Dans la rue, je vous ai appelé. Je peux commettre une infamie maintenant. J'ai joint mes mains pour supplier. Parce que dans 5 minutes, tout sera Vous éteint. avez tapé du pied. Vous avez tapé du pied. Vous m'avez chassé en criant. Parce que dans En 5 criant. minutes, tout sera éteint. Voilà qui je suis maintenant. Peut-être que la vie et le monde, ils sont comme dépendants de moi. Peut-être que le monde, c'est comme s'il n'était fait que pour moi seul. Je me tue et le monde n'existe plus. Du moins pour moi.
Sans parler déjà de ce fait que, peut-être, c'est vrai qu'il n'y aura rien pour personne après moi. Et le monde entier, à peine ma conscience se sera éteinte, s'éteindra tout de suite comme un spectre, un attribut de ma seule conscience, et cessera d'être, parce que peut-être ce monde, dans son ensemble, et tous ces hommes au fond, ils sont juste moi seul. Si j'avais vécu sur une autre planète, sur la Lune ou sur Mars, Et que j'y avais commis l'acte, mais le plus honteux et le plus déshonorant qu'il puisse seulement s'imaginer. et si là-bas, pour cet acte, on m'avait avili et déshonoré, Comme on ne peut le ressentir et se l'imaginer qu'en rêve. dans un cauchemar, Et si, me retrouvant après sur cette terre, j'avais conservé la conscience de mon acte. en regardant la Lune depuis la Terre, est-ce que, oui ou non, ça me serait encore égal? Est-ce que oui ou non, ça me serait encore égal? On dirait qu'ils en ont fini à compter. Je ne vois rien. Je ne peux plus faire le moindre mouvement. Je suis mort. Mort complètement. Je ne vois pas, je ne bouge pas, mais pourtant je sens et je réfléchis. Ah oui, j'entends qu'on marche autour de moi. Je sens le tangage du cercueil. Oui, je crois bien qu'on m'enfouit dans la terre. Toujours avant dans la vie, quand je me représentais comme enterré, en fait, je n'associais à la tombe qu'une seule sensation, celle du froid et de l'humidité. Bah, c'est pareil maintenant. J'ai très froid. Surtout au bout de mes orteils. Rejoins-moi. Qu'est-ce que tu attends? J'ai froid, Viens. mais je suis mort. Ah. Et tu es mort complètement. Viens, je te dis. Viens parcourir l'espace à mes côtés. L'espace? Regarde cette nuit profonde. Jamais on a vu pareille obscurité. Cette étoile? C'est Sirius? C'est notre étoile de tout à l'heure. Est-ce que je rêve ou est-ce que je suis mort? Ah, comment savoir? En tout cas ici, seul importe le désir du cœur. Comme lorsque je vois mon frère en rêve. Exactement. Tu sais bien qu'il est mort. Et pourtant, le voilà qui s'agite avec toi. Je t'accompagne. Bravo! C'est parti! Mais je vole! Nous volons! Où allons-nous? Regarde! Nous sautons par-dessus l'espace et le temps! Je ne comprends pas. Nous sautons par-dessus les lois de l'existence et de la raison! Je vole! Je vole!
à la porte des désirs du Je cœur. n'ai pas peur. Je n'ai pas peur. Ici, personne ne nous entend crier. Criez. Crier. Criez. Oh, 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 sole mio. Oh. Hey. Oh. Hey. C'est où? Nous sommes déjà loin de la Terre. Loin, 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 loin. Je ne reconnais plus les constellations. Elles sont aussi lointaines que leurs rayons ne sont pas encore parus. Pourtant, je sens quelque chose de connu. Ah ah, une impression de déjà-vu, n'est-ce pas? Oui, je sens une force qui m'appelle. Regarde cette lueur naissante, Oh, quelle sensation douce. cette Oh, chaleur. je voudrais de mes doigts. Et c'est... Ah, ça brûle. Non, n'aie pas peur. Ah, ça brûle. Ah, je brûle. Oh, mon corps et mon âme se confondent. Parce que nous traversons Le soleil, je reconnais mon soleil. soleil exactement pareil au nôtre. La lumière qui m'a mis au monde. Sa réplique, Je ressens la vie à nouveau. semblable. Mais si c'est un soleil absolument semblable au nôtre, alors où est la Terre? Juste sous nos pieds. Comment ça? Je peux poser? Tu peux. Mais c'est une terre comme la nôtre? La même. Non, je veux dire vraiment comme la nôtre. Hein? Malheureuse, misérable, et pourtant si précieuse, éternellement aimée? Tu verras tout.
parlent aussi aux oiseaux? Écoute. La rivière possède une voix humaine? Ils s'aiment et s'admirent les uns les autres. Toi aussi, bientôt, tu vas connaître cet amour. Ouh, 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 Leur vie semble toute plénitude. Que le temps passe vite ici. Ici, la terre est partout un seul et même paradis. Je comprends. Je comprends tout. Je comprends tout.
comprends tout. Je sens que mon cœur devient aussi juste et innocent que le vôtre. Jamais je n'avais vu sur notre terre une pareille beauté dans l'être humain. Tu dois le leur dire. Mais comment? Pourquoi parce que je suis là à tes côtés? Bonjour. Non, bonsoir plutôt. Oui, tawa, tata. Oui, tata. Ça vient de là, ça vient de là. Tout cela, je le pressentais depuis longtemps. Toute cette joie et cette gloire. Qu'est-ce qu'ils disent? Que la gloire est au jour qui s'achève. Oui, justement. Et souvent sur ma terre, je ne pouvais pas regarder sans larmes le soleil couchant, car j'éprouvais une nostalgie comme appelante. C'est que je vous pressentais, vous tous, avec votre joie, dans les rêves de mon cœur et dans les songes de mon esprit. Il dit que tu parles trop. Va faire la fête. Et ils vivent comme ça de nourriture légère? Il ne travaille qu'un peu. Et toujours sans fatigue.
hardi pour nous. Ma main si pas mon sur toi, nous irons dans ta gloire, ton cristal source de joie. Les hommes s'aiment sourire, les hommes s'aiment sourire. Ta façon hardie pour mieux vivre ce monde si pousse vite, ma main si pas brûle sur toi. Même en haut de sa course, leur astre ne brûle pas. Parce qu'ils sont comme toi, enfants de leur soleil. Tout fond et la neige massive, salve dans les romages de l'Antilles. Ici ça va de nous, oui, va nous, va nous, vive par qui fort. Quelle gaieté enfantine! Mais l'éruption quand même. Il ne redoute rien, puisqu'il célèbre tout. Tous arbres jouit la vie, tout dans les taillis. Au langage d'amour qui parle tout bas. Votre ami du charme, trame du courage, vitaille sa joie nous fit sourire. Les arbres les comprennent. Moi aussi je comprends. Je ne comprends pas leurs mots, pourtant je les comprends. Souriez, sois serein, sois à nous, semblable au tas, sur nos plans, l'histoire de tous, à ta brille Oh, je veux moi aussi mettre mon cœur à nu. Oui, mets ton cœur à nu. Sur ma terre là-bas, la haine que j'avais. La haine que tu avais, La haine que j'avais, la haine que j'avais. la haine que tu avais, La haine que j'avais pour tous les autres hommes. les hommes. C'est que je les aimais. C'est que tu les aimais. Pourquoi ne pouvais-je pas leur pardonner? Vous m'écoutez, je vois, mais ce que je vous dis, vous ne pouvez pas bien vous le représenter. Mais vous pouvez comprendre toute la nostalgie que j'éprouve pour ceux que j'ai voulu quitter. Qu'est-ce que c'est là? Il dit que tu parles encore trop. Va faire la fête.
Nia Niscazzi. C'est quoi? Une coquetterie? Un jeu entre amoureux? Ils connurent la pudeur et firent d'elle une vertu. Chassé à la nuit, ici ça va. Vous êtes libre? Ah, vous êtes libre? Vous êtes libre? Ah, mais ils sont libres! Je ne comprends pas! Le désir de souffrir s'enfonça dans leur cœur. Et ils y prirent plaisir. Nos filles, l'oubli. Une angoisse. C'est moi. Mais qu'est-ce qui leur arrive? Hein? Qu'est-ce qui leur arrive? Hier, vous tous étiez innocents et heureux. Innocents et heureux. Dans vos beaux yeux luisait un éclat lumineux. Lumineux. Vous étiez amoureux. Vous étiez amoureux. Vous étiez amoureux hier. Vous étiez amoureux hier. Vous étiez amoureux. Tout le monde disait un songe, ils ne veulent pas y croire, ils n'ont jamais aimé, jamais été heureux. Mais qu'est-ce qui leur arrive? Qu'est-ce que tu leur as fait? Pas moi, toi. Tu es l'atome de peste. Qui les a contaminés? Air de guerre, le sang se répandra. Pouapi, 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 pouapi. Kolkatsi, ah, Kolkatsi. Versé, fuis, la voix, pourrisse.
pyramide et l'ange astral. Se mirent à vénérer le néant, toute la vie s'en va. Ha, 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 autodestruction. Il a soufflé sous vos pieds. Souffrez. Aimez-vous, Pendant vous, aimez-vous, en nous gagne aimez-vous, pour ta gloire. aimez-vous les uns les autres. Il se croit sage avec son revolver. Viendra le temps du grand nettoyage. Non, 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 laissez-la, Saccagé, arrêtez, saccagé, arrêtez, saccagé, arrêtez, saccagé, arrêtez, déchaîné, calmez-vous, déchaîné, calmez-vous, déchaîné. calmez-vous. Ha! Ah, ah, ah. Épuisé, S'il vous plaît, épuisé. s'il vous plaît. Et la grâce soufflée sous vos pieds. Non. Souffrez. Je vous aime, je vous aime, Pendant je vous aime, vous, je vous aime, Antoine, je vous aime, je vous aime, je vous aime plus qu'avant. Ridicule. Je t'avais dit que tu verrais tout. Dévoré. La beauté, la beauté, l'harmonie, Jalousie, l'harmonie, injustice, l'harmonie, injustice. l'harmonie, Ha! Déguisé, la paix, déguisé. la paix. Souffrez. Je vous aime, je vous aime, je vous aime, je vous aime. La voici la vérité. Mes peaux, Mais c'est toi. mes peaux, Mais c'est toi. mes peaux, Mais c'est toi. dans mes bras, Mais c'est toi. sans mes bras. Mais c'est toi. Horreur, Mais c'est toi. horreur, Mais c'est toi. horreur. Ha! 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 Non, non, Il a réussi. je vous aime, je vous aime. Ha! Je regrette, Trop tard. je regrette, Trop tard. je regrette. Trop tard. Et je pleure, C'est trop tard. et je pleure, C'est trop tard. et je pleure, C'est trop tard. et je pleure, et je pleure, Trop tard. et je pleure. Quelle horreur, quelle horreur. Je vous aime, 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 je vous aime. Non, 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 oui, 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 non, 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 oui, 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 non, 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 oui, non. C'est moi. C'est moi qui l'ai fait. Moi seul. La perversion, le poison, le mensonge, c'est moi. Je vous ai corrompu. J'ai soif de supplice. Clouez-moi. Des clous sur la croix. Des clous. Je veux saigner. Je veux saigner. Jusqu'à la dernière goutte. Jusqu'à la dernière goutte. Clouez-moi. Mon cœur. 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 C'est moi. Tout cela, c'est moi. C'est moi. C'est moi. C'est moi. C'est moi qui l'ai fait. Moi seul. La perversion, le mensonge, le poison, c'est moi. C'est moi. C'est moi. Moi.
J'ai soif de supplice. Le monde défend-moi. Clouez-moi. Je veux saigner jusqu'à la dernière goutte. Moi seul. Mon cœur. Moi seul. Mon cœur. Moi seul. Moi Mon seul. cœur. Mon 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 cœur. C'est moi. Mon cœur. C'est moi. C'est moi. Tout cela, c'est moi qui l'ai fait. C'est moi. La perversion, c'est moi. Le mensonge, c'est moi. Le poison, c'est moi. C'est moi. Moi. C'est moi qui l'ai fait. Vous savez pourquoi je ne fais pas. C'est moi. C'est moi qui l'ai fait. La perversion, c'est moi. Tuez-moi. Déclarez la croix. Je veux saigner. Je veux saigner. Je veux saigner. Je veux saigner. Jusqu'à la dernière goutte. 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 Jusqu'à la dernière La vérité. Je l'ai vue. Je l'ai vue de mes yeux. Je l'ai vue dans toute sa gloire. Et maintenant, la vie. Oui, la vie. Oui, la vie. Oui, oui, la vie. Oui, la vie. Et puis, je prêche. Oui, je vais prêcher. Oui, je vais prêcher. Oui. Bien sûr, je m'y perdrai plusieurs fois avant de trouver la façon dont il faut que je prêche. Oui, bien sûr. Oui, bien sûr. C'est-à-dire les paroles et les actes. Les paroles. Parce que Les actes. c'est Moi. Toi. une chose très difficile à accomplir. Moi. Très Toi. difficile. Toi. Moi, même maintenant, je vois ça clair comme le jour, mais écoutez, qui donc ne s'y perd pas? Marche vers une seule et même chose, du moins chacun essaie d'atteindre une seule et même chose, depuis le sage jusqu'au dernier brigand. Jusqu'au dernier brigand. Jusqu'au dernier. Oh. Reprends-toi. Chacun essaie d'atteindre une seule et même chose. Ah oui. Et néanmoins, tout le monde marche vers une seule et même chose, du moins chacun essaie d'atteindre une seule et même chose, depuis le sage jusqu'au dernier brigand, seulement par des chemins différents. C'est une vieille vérité, mais voilà,
celui qui a le gros, c'est impossible que je me perde trop. Parce que j'ai vu la vérité, parce que j'ai vu et que je sais que les hommes peuvent être heureux et heureux sans perdre le pouvoir de vivre sur la terre. Je ne veux pas et je ne peux pas croire que l'homme soit l'état normal des hommes. Oh, si certains se moquent, c'est seulement de cette croyance-là. Mais comment pourrais-je pas croire? J'ai vu la vérité, je ne l'ai pas inventé dans mon esprit, je l'ai vu là, à l'instant, et je l'ai vu dans une plénitude si complète que je ne peux pas croire qu'elle ne puisse pas exister chez tout le monde. Et donc, comment pourrais-je me perdre? Je peux m'écarter bien sûr, et même plusieurs fois, et je parlerai peut-être même avec ma qui ne seront pas avant mais pas longtemps. L'image vivante de ce que j'ai vu sera toujours avec moi. Elle me corrigera, elle me dirigera toujours. J'ai la fraîcheur, j'ai la vigueur, et je marche, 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 et je marche. Même pour 1000 ans peut-être, mais comment faire le paradis, je ne sais pas. Parce que je ne sais pas le dire avec les mots. Je parlerai et je montrerai. J'essaierai de chanter, je parlerai toujours sans me lasser. Parce que j'ai quand même vu de mes propres yeux. Même si je ne sais pas bien redire ce que j'ai vu. Il y a des choses qui ne comprennent pas ceux qui se moquent. Un rêve qu'il a vu, n'est-ce pas? Un délire, une hallucination. Et ils trouvent ça malin. Et ils en sont fiers. Un rêve, qu'est-ce qu'un rêve? Et notre vie, elle n'est donc pas un rêve. Je dirais plus tant pis si cela ne se réalise jamais, et s'il n'y a jamais le paradis, cela quand même je le comprends. Eh bien moi, malgré tout, je continuerai de prêcher, et quand c'est si simple, en un jour, en une heure, tout pourrait se construire d'un seul coup. Ce qui compte, aime ton prochain comme toi-même, aime ton prochain comme toi-même, aime ton prochain comme toi-même. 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 Ton pena bouilli, pas ragazzi. Aime ton prochain comme toi-même. Oui, dans un citoyen, dans un an, oui, comme toi-même. Ton prochain comme toi-même. Aime ton prochain comme toi-même. Voilà ce qui compte. Et il ne faut rien d'autre. Tu trouveras tout de suite comment construire. Et pourtant tout cela, ce n'est rien qu'une vieille vérité qu'on rabâche, qu'on a lue des milliards de fois. Mais voilà, elle n'a pas pris racine. Elle n'a pas pris racine. La conscience de la vie est supérieure à la vie. La connaissance des lois du bonheur supérieure au bonheur. Voilà ce qu'il faut combattre. Et je combattrai. Et si seulement tout le monde le voulait, Et si seulement tout le monde le voulait, tout se construirait d'un coup. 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 Quant à la petite fille, Mais monsieur, s'il vous plaît, monsieur. je l'ai retrouvée. Et j'irai